Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men Gülsum Halilova çalışam ve nevbetteki eki saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirlernen beraber biz soñki eñ aktual meselelerni laf etecekmiz ve elimizden kelgence sizlerge Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatını ve işğal etilgen yarımadadaki vaziyet aqqında laf etmege de planlaştırdıq. Em de aynı zamanda umumiy böyle halqara meseleler, halqımıznıñ işte kelecegi, aqibeti ve bu yöñelişte ne yapılğanlar aqqında laf etmege planlaştırdıq ve informatsion cenk aqqında da bugün yayınımız çerçiveşinde laf etecekmiz. Malüm olğanı üzre, ATR telekanalı er kün eki saat canlı yayınlar alıp bara ve bu yayınlar çerçivesinde bizler farqlı-farqlı musafirlerni davet etemiz, em qırımtatar tilinde, em de ukrain tillerinde yayınlarımıznı yapmağa tırışamız. Bu musafirler sırasında em Milliy Meclis azaları, em jurnalistler, em farqlı siyasiy, arbiy analitikler, ekspertler, hususan halqara siyasette mütehassıslıqqa irişken kişiler, millet vekilleri ve ilâhre aq qorçalayıcılar bizim yayınlarımızğa qoşularlar ve biz beraberlikte, demek, milliy mücadeleni muzakere etemiz, laf etemiz. Misal olaraq, tünevin bizler yayınlarımız çerçivesinde işğal etilgen topraqlarda böyle mücadele faaliyetleri ve areketleri aqqında laf etken edik ve farqlı diger, hususan Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı ve arbiy vaziyet aqqında muzakereler de alıp barıldı. Malüm olğanı üzre, soñki vaqıtları ruslar Donetsk vilâyetinde bazı bir ilerileme Yaptılar, bir qaç kilometrge ilerilegenler, soñ altı ay çerçivesinde işte 20 kilometrge yaqın böyle bir ilerileme olğan farqlı-farqlı yöñelişlerde ve soñki işte bir buçuq, eki ay içerisinde eki kilometr ilerilegenleri aqta haberler berile, amma bu daa çoq böyle bufer zonasını keñleştirgenlerine dair arbiy ekspertler aytalar ve bu, elbette ki, Ukraina içün çoq yahşı haberler degil, amma er alda Mudafaa devam ete, Ukraina Silâlı quvetleri elinden kelgence özüniñ topraqlarını mudafaa eteler, farqlı yöñelişlerde ve soñki vaqıtları böyle meraqlandırğan haberler sırasında, hususan soñki bu tünevin ve bugün çerçivesinde, bu Rusiyeniñ Kursk vilâyetine yapılğan saldırı, ücüm Ukraina Silâlı quvetleri tarafından ve bugünge qadar bu saldırılar ve bu ücüm o bölgelerde ve o civarlarda yerleşken köy ve qasabalarda devam ete ve bu haberlerni köremiz. Şimdilik böyle resmiy bir malümatlar yoqtır, yani eñ azından Ukraina istihbarat hızmetleri bu aqta böyle paylaşımlar yapmay, amma biz arbiy analitiklernen beraber yayınımıznıñ ekinci qısımında bu aqta laf etecekmiz, elbette ki, ve soñki vaziyet aqqında haberdar olacaqmız. Em bizler canlı yayınlarda, em de sizlerge böylece añlatma imkânımız olacaq. O sebepten, lütfen, bizni taqip etiñiz. Şimdi, bilmeyim, ne qadar büyük derecede YouTubenen problemler yarımadada peyda olsa da, amma eñ azından telefon uyğulamalarından bizlerni seyir etmege mümkün. Aynı zamanda ATR telekanalı Uydu vastası ile de yayınlarda olmağa devam ete, sayğılı arqadaşlar. O sebepten bizlerni uyduda seyir ete bilesiñiz. Hususan bu künleri müim, çünki rus işğalci quvetçileri, işğalcileri, bu soñki on yıl çerçivesinde yapqanı kibi, demek, İşğal etilgen yarımadada sözde yerli şuralarğa seçimlerni ötkermege planlaştıra ve, men yañlışmasam, artıq bu kün bu künleri olması kerek. Ve bu meseleler etrafında biz da keçken afta Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen laf ete, laf etken edik ve men bu meseleni devam ettirmege ve yayınımızğa qoşulacaq musafirlernen de muzakere etmege ister edim. Çünki er er alda bular da bizler içün çoq müim, çünki insanlar bazıları, atta bizim halqımızdan bile bazıları Anda barmağa niyetleneler ve atta böyle özüniñ namzetlerini köstereler ve bu çoq hucur bir vaziyet ve mında da, elbette ki, informatsion böyle cenk, informatsion siyaset, teşviqatçı siyaset, ruslarnıñ alıp barğanı teşviqatçı siyasetniñ de, demek, körgenimizge köre, böyle neticeleri ve faydası olğan yerli sakinlerge. Elbette ki, bu miqdar büyük degil, amma er alda çoq fazla nüfusı olmağan bizim halqımız içün bu böyle kritik raqamlar da ola bile. Bu ve diger meselelerini Qırımtatar Milliy Meclis azası, jurnalist Gayana hanım Yükselnen laf etecekmiz. O bizle canlı bağda. Gayana hanım, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. Sağ oluñız yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Men artıq bir qaç haberlerni böyle belgiledim laf etmege istegenimiz, amma bu sözde seçimlerden başlamağa ister edim işğal etilgen yarımadada. Siz bu vaziyetni taqip etesiñizmi ve ne tüşünesiñiz? Böyle umumiy bir sualnen başlayım. Şimdi, afsus ki, zaman keçe ve anda, işğal altında olğan topraqlarda, Qırımda nevbetteki saylav yaqlaştı. Şimdi işğalcilerin, körgenimiz kibi, şöyle davranışı bar qırımtatarlarğa, qırımtatarların arasında mesüliyetleri qırımtatarlarnı saylaylar. Yani bu spisoklerni saylavlarğa qatılğan Adamlarnı bizzat yuqarıda olğan adamlar, şahıslar, atta ve atta Aksönov baqtı dep malümat alamız. Bu spisogın içinde eski Meclis azalarınıñ adlarını, soyadlarını çıqarttı ve şimdi onların davranışı şöyledir, yani qırımtatarların arasında şöyle liderlik vasfını taşığan mesüliyetli qırımtatarlar vardır. Bunlardan birinci sırada, bunların arasında birinci sırada müftidir. Ondan soñra yeñi eki tane şahıs yasağa çıqqan. Onlardan arasında, meselâ, Tipa degen bir qırımtatar, onı böyle bir lider olaraq ve ya mesüliyetli qırımtatar olaraq köreler ve ekincisi ise Rametli Krım mühendislik ve pedagogika universitetiniñ rektorınıñ oğlu Cengiz, onı da bu listege kirsettiler, çünki bilesiñiz, em universitetniñ başında, em anda deputatlıq statusını qazanğan, Krım Şurasına, Krım parlamentosına kirgen bir şahıstır. Yani bunların arasında saylav yapmağa tırışalar ve mümkün olduğu qadarıyla qırımtatarlarına, qırımtatar halqına böyle bir liderlik vasfını taşığan insanlarnı yüklemege tırışalar. Davranış budır, yani yaqlaşım budır. Amma ne qadar başarılı olğanını biz de özümiz köremiz, çünki sonuçta İnsanlar ne olğanını, nasıl olğanını köreler, yani ve bileler Ukrainada, Qırımda, dünyada. Faqat şunı söylemem lazım, Gülsüm hanım, men şimdi böyle geniş qapsamlı bir araştırmağa başladım. Yani yurt dışına savaştan soñra, özellikle 2022-nciden soñ, yılından soñra tışarğa çıqqan qırımtatarlarnen laf etmege tırışam. Aqiqaten özüm körem, yani Ukrainada yaşağan qırımtatarlar ve Qırımda yaşağan qırımtatarların arasında aqiqaten böyle davranışlarda, düşüncelerde büyük farq vardır. Afsus ki, dep aytamın. Yani ne kibi farqlar? Ukrainada kibi yaşağan qırımtatarlar vaziyetni körmeyler, degerlendirmeyler. Yani öyle Bizim kibi hassas Qırım işğaline davranmaylar. Maalesef, öyle bir, maalesef, çoq siyrek da olsa, amma şuna da rast kelemiz, insanlar yurt dışına çıqıp, Qırımdan kelip, Rusiye, Rusiye dep aytalar. Öyle de böyle örnekler, misaller bardır, maalesef, çoq olmasa da, amma rast kelemiz. Kene de umumiy olaraq alğanda, yine de pozitiv baqmaq lazım, böyle umutnen baqmaq lazım. İnsanlar Qırım işğali ne olğanını, vaziyet ne olğanını pek yahşı bileler ve oña, men bilesem, doğru, obyektiv davranış köstereler. Mına bu seçimler meselesini devam eter ekende, şunı qayd etmege ve laf etmege ister edim ayrıca, çünki bu sene bu yerli şura seçimlerine iştirak etecek ve özüni namzet olaraq köstergen bazı bir tanımağanımız isimler bile bar. Mına siz, işte, bazı ihanetçiler ve zaten olarnıñ isimlerini ve soyadlarını eşitkenimizler aqqında aytıp keçtiñiz, amma bazı işte vilâyet bölgelerden, regionlardan iç belki tanımağanımız çoq böyle areketke qoşulmağan kişilerniñ isimleri ve soyadları da mevcut, ne yazıq ki. Ve böyle bir fikir bar, bilesiñiz, sanki dersiñ, böyle yerli şuralarda iştirak etsem, özümni namzet körsetsem ve seçilsem, neticede, e. Halqıma, işte, bu vatanperver insan bile ola bile, halqıma, işte, hızmet eterim, yol yaparım, bala bağçası yaparım, bilmeyim, mında park qurarım ve ilâhre degen böyle fikirleri de bar bazı insanlarnıñ ve aynen böyle mantıqnen rus işğalcileriniñ bu sözde seçimlerine qoşulğanlar da bardır, büyük ihtimal. Buna nasıl baqasıñız, siziñ fikriñizce bunıñ asıl da bu kibi fikirlerde can barmı ya da yoq, yani er alda bu kibi seçimlerge qoşulmaq cinayettir ve onıñ mesüliyeti olacaqtır? Şimdi biz bu vaziyetke, ya Qırımdaki olıp bitenlerge ve umumiy durumğa çoq obyektiv bir şekilde baqmalımız. Elbette, elbette, seçimge qatılmaq, işğalcilernen çalışmaq, kollaboratsiya yapmaq, kollaborant yapmaq, yani qanun dışı, bütün qanunlara aykırıdır. Rusiye qanunlara da aykırıdır, diqqat etmek isteyim. Yani Ukraina qanunı baqacaq olsaq, uluslararası qanunı baqacaq olsaq, faqat halqın arasında şöyle bir düşünce alıp varıla ve işğalciler buna pek böyle emiyet vereler ve bunı qızdıralar, bunı qullanalar insanlara qarşı. On yıl keçti, yani Ukraina bizni sattı, Ukraina bizni qorçalamadı, artıq onlar ayrı, biz ayrı. Bunıñ da üstüne ketken ketti, bizni taşladı, biz vatanda yaşamağa isteymiz, ya bir şekilde nasıl olsa da halqıma, insanlarıma bir faydalı olayım dep davranalar. Faqat men şunı aytmağa isteyim, netice olaraq, yani qırımtatar halqına çoq büyük, apşam-şapşamlı böyle bir fayda bu tür davranışları köstertmeyler. Yani bunı ne qadar qullansañ da, ne qadar sıcaq yaqlaşsañ da bu düşüncelere ki, bunı alıp varan ve büyüten qırımtatarlardan da ziyade ruslar ve ya ordaki işğalci ükümet, amma bir netice yoqtır. Şimdi men araştırmacı olaraq böyle bazı şeyleri incelemek, böyle közden keçirmek sevem ve Çoq sevem istatistika ve konkret misalleri, net misalleri sevem. Çünki hepimiz laf ete bilerik, nutuq olaraq, davranış olaraq bir tüşüncelerimizni paylaşa Bağışlañız, sesim kelemi? E, biraz bozuldı bağ, amma kele sesiñiz. Sadece internet ğaliba biraz tehnik problemler çıqtı. Alo? Şimdi sesiñiz kelmey, ne yazıq ki. A, şimdi ğaliba. Alo? Ğaliba bazı tehnik problemler çıqtı ve bağ üzüldi. E, şimdi ğaliba yoq, kene de böyle bir qaç saniyege bağ ğayrıdan Sesim tiklene. kelemi? Sesiñ, sesiñiz şimdi kele, amma video olaraq sizni körmekte zorlanamız biraz. A, şimdi ğaliba yoq kene, köresiz, aldanam men bu eki-üç saniyelik tüzelmege. Şimdi bizim rejissörlarımız bu problemni, müendislerimiz çezmege tırışacaq ve Gayana hanım Yükselnen. Belki başqa bir yerden aramay. Belki ola bile, şimdi bizim müendislerimiz bu problemni çezer dep ümüt etem ve bağ ğayrıdan tiklenir. Alo. Yoq, daa bağ tiklenmedi. Şimdi ümüt etemiz ki, bağ tiklenir ve Gayana hanım Yüksel bizlerge daa böyle araştırmacı olaraq istatistiklerni taqip etmege kerek olğanını ve er alda böyle net bir misaller, bir örnekler üzerinde laf etmek daa faydalı ola bilecegi aqta ayta edi bu sözde seçimler çerçivesinde alıp barğan muzakerelerimizde. Ve bu aqiqaten de çoq meraqlı bir mesele, çünki sonuçta artıq on yıldan berli yarımada, Qırım, Vatanımız işğal altında bulunmaqta ve insanlar bu on yıl çerçivesinde, elbette ki, bir taraftan işğalge artıq böyle alışqan kibi de ola ve atta adapte olğan kibi ola, elbette ki, qalplerinde, zeinlerinde işğal qabul etmeseler de, o şaraitlerde yaşamaq mecburiyetinde halq ve bu mecburiyet, ne yazıq ki, farqlı böyle yaşam saalarına da. Keñleşe. Bu em, işte, universitette oquma, bilmeyim, sağlıq saqlav, misal olaraq, e, hastahanege barma ve ilâhre, ve, işte, bu ausweislarnı almaq zaruriyeti degen mesele de bar, e, Qırım işğal, işğal etilgeninden bu künge qadar, işte, insanlar on, andaki bu sözde vesiqalarnen, işte, areket etmek, yaşamaq mecburiyetinde qalalar ve er alda böyle işğalge adapte meselesi de köz ögünde bulundırıla, amma bu, bu, bu seçimler ile qıyaslanğanı vaqıt ve er angi bir seçimler ile qıyaslanğanı vaqıt, şübesiz, bu seçimlerge barmamaq da imkânı bar. Yani mında, elbette ki, devlet müessiselerinde çalışqan insanlarğa binaen bazı bir mecburiyet, Bazı bir zaruriyet qullanıla bile işğalci ükümetler tarafından, amma adiy insanlarnıñ bu kibi işğalcilerniñ qanunsız bir şekilde ötkergen seçimlerge barmaq kibi bir mecburiyeti, bir zaruriyeti yoqtır. Barğanlar ise, aqiqaten de, bir taraftan işte bu seçimlerni ve demek ki, rus işğalcilerniñ Qırımdaki mevcudiyetini qabul ete kibi körüneler, yani bunı legalleştireler. Neden? Çünki Rusiye soñradan bularnı alıp, işte, halqara meydanlarda veya özüniñ propagandası vastası ile insanlarnıñ, işte, seçimlerge barğanına dair leyhalar ve ilâhre yapa ve bu, elbette ki, em Qırımnıñ, em Kiyevniñ, yani Ukrainanıñ imajını zedeley, böyle zarar bere. Gayana hanım, şimdi eşitesiz, ğaliba, meni, alo? Alo. Selâm aleyküm. Eşitesizmi meni? E, eşitem. Buyurıñız, devam ete bilemiz. Siz istatistikler aqqında ayta ediñiz ve araştırmacılar aqqında söz yürsete ediñiz. Yahşı, men devam eteyim. Gülsüm hanım, yalnız men sizni pek yaramay tuyam, belki andaki rejissörler sesni biraz yükseltirler. Tamam. Şimdi men öz fikrimi paylaşmağa isteyim Krım aqqında. Ya, baqıñız, men bu tür işlere baqqanda, yani net ve konkret misallerni pek sevem, ya, çünki duruma istatistik, raqam tarafından baqmaq kerek. Şimdi işğalin on yıl keçti, on yıl keçti. Qırımtatar halqı içün, yani yeni bir kültür ve ya eğitim ve ya başqa bir saada bir proje yapıldımı, yapılmadımı, ona baqmamız lazım. Bu zamana qadar, on yıl içinde, artıq işğalin on birinci yılındamız, Qırımda olıp varılan proyektler episi ya Ukraina vaqtında yapıldı ve pitti, ya da Ukraina vaqıtta başlandı. Şimdi universitet alsañız, müzey alsañız, teatro alsañız, başqa yerleri alacaq olsañız, milliy mektepleri, bunlar episi Ukraina vaqtında yapılğan proyektler. Bunlar ne köstere bileler? Şimdi bunlar merkeziy cami, Sobornaya meçet, Cuma cami köstereler Aqmeçette. Amma biz epimiz hatırlaymız, bu proyekt Ukraina vaqtında başladı, atta ve atta biz epimiz anda qatılıp, mucadele bere edik ve bu proje başlattıq. Qırım mühendislik ve pedagogika universitetiniñ yanında polietnik merkezi, onı köstereler. Onı, sözde, onıñ inşaatı endi bitmek üzere, endi pitriyadır. Amma pitriyatorlar bunı, amma bunı da Ukraina vaqtında başladılar. Ondan soñra Fontanı qasabasında, Fontanı mahallesinde 42-nci milliy mektebi. tak nazıvaemaya şkola çetiröh prezidentov, da, yani dört cumhurbaşqanların mektebi dep bunı adlandırdılar. Elbette, pıtralmadılar bunı, amma yine de Ukraina vaqtında başladı, endi onı pıtırdıler, endi yürüteler bunı. Yani hangi bir proyektni alacaq olsañ, Ukraina vaqtında başlanıp bitken ve ya yapılğan bir proyekttir, ya da başlatılğan bir proyekttir. Madem siz bu qadar küçlüsiñiz, madem siz bu qadar istidatlısıñız, bu qadar resurslar, imkânlar bardır, siz qırımtatar halqı içün, kökenli halqlar içün ne yaptıñız? Nasıl bir ürün, nasıl bir proyekt ortaya qoyasız? Ha, şunı köstere bilirler, onı da aytalar, bu Süren köyünde, Bağçasaray rayonında sürgün abidesi, sürgün abidesi, onı güya yaptılar, onı açtılar. Anda da bir çoq sualler bar, çünki bir memorial olaraq, bir abide olaraq çoq böyle bir suallerni oluşturğan, suallerni doğurtqan bir abidedir. Amma bunıñ dışında Biz anda olğan vaqtında er zaman ayta edik, bu tür abideler, bu tür monumentler mutlaqa ve mutlaqa merkeziy yerlerinde, magistral yollarında, turistlerin geçti yerlerde olmalıdır. Çünki Qırım tarihi ve qırımtatarnıñ tarihi sadece qırımtatarlar degil, Bütün halqlar bilmelidirler. Er kes bunı ögrenmelidir. Amma bu abide ne yaptılar? Başqa, bam-başqa bir yere qoydılar, insanlardan uzaq, közlerden uzaq, anda tutalar onı. Açtılar ve endi qullanalar. Ani 18 mayısta ketiñiz o bir yerge, ne yapsañ yapıñız kibi böyle bir davranışı bar. Onıñ içün istatistika ve gerçek raqamlar ve gerçek misaller çoq inatçı bir faktor ve afsus ki, Qırım on yıl soñra bunı bizge köstere. Pek büyük bir gelişme ya da pek büyük bir atama, büyük bir proyektler Qırımda yapılmadı ki qırımtatarlar içün. Nasıl oldı on sene evel, öyle da qaldı. Şimdi vaziyet budır. İşte yollar yapıldı deyler, işte Tavrida ve ilâhre. Amma artıq onı yapacaqlar, yollar, kanalizatsiya, bilmem, yeşillik alanlarını, onı yapalar. Tabiy ki, bir şeyler yapmaq mecburlar, amma yollarnen, ışıqlandırmanen, kanalizatsiyanen iş bitmey, iş bitmey. Yani bunı sen, madem bunı tüşünesiñ, sen bunı köresiñ bir bölge olaraq, sen başqa türlü davranacaqlar. Çünki bunların içinde Davranış başqa, yani onlar qırımtatarlarnı anda istemeyler. Çare olsa edi, eger yirminci asırın ortasında olsa edik ve o zamanki bir dönem ve imkânlar, şaraitler olsa edi, çoqtan toplap vagonlara sürgün eterlerdi. Şimdi zaman deñişti, sonuçta, elbette, ne qadar zor vaziyeti olsa olsun, 21-nci asırdamız. Yani şimdi uluslararası halqara politikası da başqa, mehanizmalar da başqa, ne qadar eleştirsek de, ne qadar tenqit yapsaq da, onı yapamaylar. Amma yani neticeler bunen degil, yani yapılğan yollarnen ya da ışıqlandırılğan alanlarnen esaplanmay. Yani bu qalıcı proyektler, qalıcı davranışlar olmalıdır. Meselâ, qırımtatar milliy mektepleri. Biz o zaman olğanda 16 tane mücadelernen, böyle initsiativlernen açtıq. Aslında qırımtatar halqınıñ 16 mektep degil, 160 mektep, atta 200 mektep ihtiyacı bardır. Neden yapmadıñız? Neden açmadıñız? Çünki, dedim kibi, yani felsefe davranışı budır. Bunların bardır, bunlara yeter, yani olğanı kibi qalsın. Em de bu yollar meselesinde şöyle de bir kerçeklik bar, bu, yani insanlar içün yapılğan yollar zaten degil, arbiy maqsatnen yapılğan ve Qırımnıñ logistikasını qolaylaştırmaq maqsadınen yapılğan yollar aqta da söz kete. Yani mında insanlarnı tüşüngenleri sebebinden degil, sadece özüniñ mantıqiy yollarını tüşüngenlerinden sebep. Amma bilesiz, mına misal olaraq men bir mesele bar, onı ayrıca laf etmege ister edim. Mına KİPU dep ayttıñız, e, işte teatr olsun, Qırımtatar teatrı, işte Qırım müendislik pedagogik universiteti, öz vaqtında siz de anda dersler ve ilâhre bere ediñiz, jurnalistika ile, jurnalistikaya boyunca yañlışmasam. Yani ve işte bunıñ reisliginde işte şimdi bir ihanetçi buluna, e, evelki işte rektornıñ oğlu ve ilâhre. Ve zaten teatr olsun ve ilâhre, mında bütün böyle rus tarafdarı olğan ve özüniñ işte memleketine, halqına ve ilâhre İhanet etken insanlar qoyuldı. Amma bazıları dey ki, ya başqa çare bar edimi? Misal olaraq, mına, çünki bu olmasa edi ve böyle insanlarnı qoymasa ediler, zaten qapatıl ediler ya da Qırımtatar universiteti, institutı tamamen yoq olur edi, ya da, misal olaraq, teatr olmaz edi, insanlarğa çalışma imkâniyeti bermez ediler ve o sebepten, işte, insanlar işbirlik etmek mecburiyetinde qaldı. Yani böyle bir zaruriyetleri bar edi, işte, tilni bilmeyim, edebiyatnı, medeniyetni ve ilâhre qorçalamaq içün. Çünki men eminim, yarın-ebirsi kün Qırım işğalden qurtarılğanından soñra bu insanlar bu argumentatsiyanı qullanacaqlar ve deycekler ki, başqa çaremiz yoq edi. Bunıñ ile alâqalı ne tüşünesiz? Bunlar zaten işğalniñ bitmesini beklemezler, şimdi de bunı aytalar, atta ve atta bunıñ da devamı var, yani farqlı formlarda, farqlı tüşüncelernen bunı qullanalar. Yani bizim er zamanki dediğimiz davranışımız şu edi, yani insan, qırımtatar özellikle, Qırımğa qaytqan soñ Qırımda yaşamalıdır. Qırımda olmalıdır. Çünki bu qadar qıyın şartlarnen, qıyın imkânlarnen Qırımğa qayttıq. ettik ve anda olması, qırımtatarların qalması çoq müimdir. Yani Qırım boşansa, sonuçta qırımtatarlar nasıl Qırımnıñ saibi olacaqlar, nasıl vatanda kendini pekiştirecekler, o ayrı bir mesele. Faqat bazıları, ya bilesizmi, böyle bir trenden ögge ketken insanlar kibi, bazıları tek insanları qorçalamaq degil, yani dersiñ, sanki dersiñ, Rusiyeniñ başında, bu devletniñ başında olğan insanlar kibi davranalar. Meselâ, sözde özel operasyon ve ya bizim bilgenimiz kibi savaşqa çağıruvda bulunalar. Meselâ, ihanet işlernen oğraşalar. Anda bizim qırımtatarlarnı, sen bıraq, sen belki uzaqtaki insanlarnı tüşünmege istemeysiñ, yaqındaki qırımtatarlarnı çaqalar, onların aqqında ihbarda, çeşitli donoslarda bulunalar. Özüñ küçlerini pekiştirmek içün, özüñ imkânlarını böyle bir küçlendirmek içün FSBnen, çeşitli böyle bünyelernen işbirligini yapalar. Yani bu, tabiy ki, artıq sıñırı keçken bir davranıştır. Meselâ, rektorın, rektorın başında olğan bir adam, şey, universitetin başında olğan bir adam, rektor, savaşqa çağıruvda bulunurmı? Ya bu bu hangi mantıqqa kire, hangi böyle bir insaniyetke kire? Amma rektor, şu anda andaki rektor, epimiz operasyonğa qatılmalımız, öldürmeliyiz, yani böyle bir davranmalıyız, dep çağıruvda buluna. Yani burada çoq ince bir noqta bar, amma men bilesem, bu sual peyda olacaq, şimdi da ola, şimdi bunıñ etrafında böyle qonuşmalar yapıla, kollaboratsiya ve ihanetçilik meselesi ve ondan soñra lüstratsiya ve ya ceza, ve ya ceza. Yani tabiy ki, bu sıñırnı aşqan, İnsanlığını bıraqan insanlar, tabiy ki, kerekli cezalarnı almalıdırlar, dep tüşünemen. Amma aynı zamanda, misal olaraq, tilniñ qorçalanması veya, bilmeyim, medeniyetniñ qorçalanması, işte, oyunlarnıñ ve ilâhre, bularnıñ işğal şaraitlerindeki, işte, qorçalanma statistikası ep ve kelecegini nasıl köresiñiz? Ben çoq parlaq durumı körmeyim, obyektiv olaraq. Tabiy ki, on yıl keçti, şimdi siz deysiñiz, yeni isimler çıqalar, yeni insanlar çıqalar, yeni nesil büyüdi. Sonuçta bir bir nesil, bir pokoleniye keçti, çünki bir nesil 20-25 yıl. Yani insanların İnsanların, yeni insanların çıqması normal bir şeydir. Meselâ, yeni ansambller peyda oldı, bazı sanat alanlarda faaliyetni köstergen insanlar çıqtı ve saire. Onlar yapsınlar, onlar yapsınlar. Men siyasette, yañlış alıp varılğan siyasette yañlışlıq bar dep aytamım, bu bir. İkinci, yani aqiqaten vaziyet çoq parlaq olsa, yani til böyle bir yaşasa, yeni mektepler açılsa, yeni başqa mekteplerde yeni qırımtatar sınıflar açılsa, yeni universiteler qurulsa, o zaman sen dersiñ, aqiqaten inkişaf bardır. Olğanı kibi qaldı. Biz şimdi nege quvanamız? Er şey bitirmediler de, yoq etmedilermi? Böyle taş üstüne taşmı bıraqmadılar? Ona, ona quvanamız. Amma bu inkişaf degil, onı aytmağa isteyim, bu razvitiye, progress degil. Bu sadece vaziyetni dondurmaq, olğanı kibi tutmaq ve insanlarğa bu sizge yeter, dep davranışlarnen davranmaqtır. Çünki iç bir progress, iç bir razvitiye böyle raqamlarnen baqılmaz. Mutlaqa bir ösüv, bir büyüme olmalıdır. Qırımda barmı o? Qırımda o yoq. Onı añlatmağa tırışam. Ve bu informatsion siyaset aqqında, informatsion cenk ve teşviqat, yani propaganda aqqında da laf etmege ister edim. Çünki, mına, misal olaraq, keçenleri bizim studiyamızda mında Nariman bey Celâl bulunğan edi ve onen de bazı bu kibi meselelerni biraz böyle köşeden tıyındık, laf ettik. Ve o da dey ki, işte, bugünde-bugün, misal olaraq, siziñ de qayd etkeniñiz bu rus ordusına, işğalci o ve cinayetçi orduğa, ne yazıq ki, İşte barğan bazı, çoq degil, işte bir qaç qırımtatarı bar. Belki de on, belki de 20, belki de ellige qadar, bilmeyim. Yani, amma bir çoqlarınıñ cenazeleri de qılındı, işte, Qırımda bir çoqlarınıñ cesetleri tapılmadı, bazıları mında esirlikke tüşti, ve intervyular ve ilâhre bergenler. Bu bazılarınıñ yaşları, işte, 20, 22 yaşında falan. Yani, Nariman ağa da dey ki, işte, bu balalar, bu kişiler Qırım işğal etilgeni vaqıt belki de on yaşında ediler, 12 yaşında ediler, bazıları 8 yaşında bile ola bile. Ve olar da çoq fazla bir şey bilmeyler Ukraina aqqında, bizim mucadelemiz aqqında ki, mında, misal olaraq, esir tüşken bir qırımtatar cinayetçi, rus ordusında bulunğan bir qırımtatar asker, cinayetçi, oña, işte, liderlerni sorğanı vaqıt, ya, bilmeyim, dep ayta. Qırımtatarlarnı kim sürgün etti, dep sorğanları vaqıt, işte, Sovetler Birligi dey, amma kim Stalinni ve ilâhre bilmey, Mustafa Cemilev adını bilmey. Böyle, yani bir qırımtatar olıp da Mustafa Cemilevni bilmemek, yani menim içün aqiqaten de çoq büyük bir şaşırtıcı bir şey. Yani menim aqlım almay, misal olaraq, bunı. Ve böyle genç, genç insanlar bar. Yani siziñ fikiriñizce, bu 10 yıllıq müddet teşviqat tarafından, ruslarnıñ teşviqatı tarafından ne qadar bizim gençlerimizge tesir ete ve mında mesüliyet kimin? Bu balalarnıñmı ya da bizim siyasetimiz ya da belki de qorantalarınıñmı? Şimdi aqiqaten obyektiv tarafından baqacaq olsaq, 10 yıl, 10 yıllıq bir süreç az bir süreç degil. Ve afsus ki, Qırımda propagandanıñ nasıl çalışqanı tek mediada degil, tek mediada degil, er bir alanda nasıl çalışqanı epimiz pek yahşı bilemiz. Aqiqaten o baqımda, yani bizde ögde, yani Qırım serbest olğan soñ bir çoq böyle meseleler ortaya çıqacaq ve onlarnı çezmek mecburiyetinde olacaqmız. Bu bir gerçektir. Sen bir yerge, bir topraqlarğa kelmesen, ulaşmasañ, yani düşünceli bir siyasetni alıp varılmasañ, yani netice budır olacaq. Çünki, bilesizmi, men bunı nereden çıqartam? Men Ukrainadan, Qırımdan çıqqan insanlarnen ve anda uzun bir süre yaşağan insanlarnen, em de öyle aqıllı, bilgili, universitetlerde ders bergen insanlarnen laf etmege tırışam ve bu 10 yıl içinde nasıl yapıldı, ne etildi, nerede hata bar edi, nasıl bir şey yapmaq kerek edi, dep sorayım. Aqiqaten bazı noqtalarda yani zayıflığını körem, öyle aytmağa mümkün. Çünki, tabii ki, bazı yerlerde ben onlarnen qatılmayım, onlar daha keskin, daha sert laf eteler. Amma bu bir gerçektir, bu bir gerçektir. Men rus ordusına qatılğan qırımtatarlarnıñ sayısını daha fazla dep bilemen, dep işitemen. Tabii ki, bunı şey köz ögünde tutmamız lazım. Kimse doğru-dürüst istatistikni bilmey. Er kes bir tahminiy raqamlarnen kete, çünki kimse kirip saymadı, ruslar da saymaylar, bizim saymağa imkânımız yoqtır ve biz tahminiy raqamlarnen ketemiz. Mında qabaat degen bir söz, bilmeyim, doğrumı, yañlışmı, çünki vaziyet odır. Amma bu vaziyette ailelerge, qorantalarğa çoq büyük bir mesüliyet tüşe. Yani balanı doğru yetiştirmek, balağa ne olğanını, nasıl olğanını añlatmaq, nerede doğru, nerede yañlış, nerede aqsızlıq yapıldı, nerede aqsızlıq, adalet yapıldı dep añlatmaq, bu anne babalarğa, qorantalarğa çoq tüşken bir iştir. Yani ap-açıq bir şekilde ne qadar mucadele vermesek da, çünki açıq anda çıqıp, meydanlara çıqıp ya da böyle mitinglere çıqıp bunı yapmağa imkân yoqtur, amma içinde, arasında böyle yavaş, aqıllı bir şekilde davranmaq bu mümkündür dep tüşünemen. Baqıñız, bunıñ örnekleri, bunıñ tarihte böyle davranışları bardır. Aytmayıq 10 yıl, yani ne yapayıq, biz, bizim imkânımız yoqtır. Pribaltika 50 yıl işğal altında edi. Karabah 30 yıl işğal altında edi. Kimse unutmay edi ve er kes. Ana-babadan çocuqlarğa böyle mümkün olduğu qadar ile bunı añlatmağa tırışa edi. Mında da mesele bu olmalıdır ve nasıl olğanını, haqsız olğanını biz epimiz, epimiz añlatmalımız, dep tüşünem. Vaziyetler farqlı, farqlı insanlarnen körüşem, farqlı insanlarnı körem. Bazı insanlar aqiqaten böyle bir eğitim seviyesini yükseltmek de istemeyler. Artıq qırımtatarlarnen laf etesiñ, bir baqasıñ, sanki rusların sözlerinen laf eteler. Vossoedinение, prisоединение, vozvraşçeniye kibi sözlerni qullanalar, añlatmağa tırışasıñ. Bar, öyle bir problema bar ve o problemanen daha uğraşacaqmız ve bu problemanen daha qarşı-qarşı olacaqmız, amma pes etmek yoq, vazgeçmek yoq, yani yolumızğa devam etmek lazım dep tüşünemen. Amma yolumızda devam etmek kerek derken, yani tam olaraq ne aqta aytasıñız? Yani şimdilik bu ruslar, ruslarnıñ çünki teşviqat maşinası aqiqaten de çoq büyük böyle bir şekilde ve çoq hızlı bir şekilde çalışa, sadece işğal etilgen topraqlarda degil, yani em halqara meydanlarda, em diger memleketlerde, e, işte Türkiye olsun, Avropa ülkeleri olsun, atta Amerika ve ilâhre, bu sovetlerden qalğan böyle bir siyaset, e, atta işte men keçenleri bir böyle araştırmacı bir film seyir ettim ve anda aytılğanına köre, işte sovetler vaqtında bu Golos Amerikağa bir çoq FSB hadimleri, ajanlar ve ilâhre kirsetilgen ve olar bu Golos Amerika çerçivesinde bile çalışqan ediler. Radio Svoboda, misal olaraq, anda da bir çoq sovetlerin ajanları, KGB ve ya soñra FSB hadimleri çalışıp, özleriniñ informatsion seviyede cenkini alıp barğan ediler. Yani bu böyle Bütün dünya problemi, bütün dünya teşviqatı ruslarnıñ alıp barğan. Amma biz siziñ fikiriñizce bu teşviqatqa ne qadar qarşılıq kösteremiz? Yani propaganda yapsalar, bizler taraftan böyle kontrpropaganda yapılması kerekmeymi ya da kontrpropaganda biraz yaman söz bu işte şartlarda? Gülsüm hanım, men bilesizmi, men cevap, cevabım bar. Men mında cevap bererken, yani boşuna laf etken ve ya öylesine düşüncelernen ortağa çıqqan bir insan olaraq körünmek istemeyim. Çünki hakikaten elimden kelgenini yapam. Men şimdi aytsam, a dersiñiz, gene böyle bir boş boğaz lafları, amma aslında böyle bir öylesine laflar degil. Bu gerçekten müim meseleler. Baqıñız, Qırım aqqında, Qırım boyunca, qırımtatarlara qarşı, kökenli halqlara qarşı, Qırımdaki yaşayan vatandaşlara qarşı aqiqaten devlet politikası olmalıdır. Ukrainada o yoq edi. Ukrainanıñ özeligi ne bilesizmi? Siyasiy sistem deñişe, cumhurbaşqanı deñişe, her şey sileler, qırmızı çizgi qoyalar, bir şey yapılmadı deyler, Biz yeniden yapacaqmız, dep davranalar. Ya toqta, arqadaş, bir şey mi yapılmadımı? Yani bu dört yıl, beş yıl içinde iç bir şey yoqmı ortada? Bir devamsızlıq, preyemstvennost degen bir davranış yoqtır. Bu, birinci problema. İkinci problema, ne sistemnost, sistematik bir işler degil. Çünki er kes bir özüñ saasında, özüñ teşebbüslernen bir şeyler yapmağa tırışa, amma sistematik bir davranış davranış yoqçır, yoqtır. Ve eki, ve üçünci problema, bu tür meseleleri, egitim, kültür, mental davranışını, ondan soñra, bu müim da, amma soñundaki kelgen müim meseleler, böyle köreler, böyle davranalar. Men şimdi migratsiya meselesinen oğraşam. Bu ufaq bir proyekt, bunı kanadalılar, Ukrainada, Kanadada yaşağan ukrainler destekledi. Neler duydum? Neler duydum, kimge bu kerek, ne kerek, bunlar ketken insanlar endi ketti, bizge şimdi silâh kerek. Ebet, bizge silâh kerek, biz savaş içindemiz. Amma bütün dünyada bunı yapqan insanlar, ukrainler da dahil olmaq üzere, onlar aptallarmı? Onlar kitap yazalar, film çevireler, araştırma yapalar. Sözde tarih, oral history, sözde tarih, bu kanıt, kanıt degilmi dep konferentsiyalarnı tüzelteler. Anlatabilemmi? Men öz aramızdaki insanlara bunı anlatıp bolalmayım. Biz bunı yapmasaq, kim bunı yapmaycaq? Bu bir. Ekinci, devlet siyaseti olmalıdır. Yani bunı pek aqıllı olıp da sizge aqıl bereyim dep körünmege istemeyim, amma aqiqaten odur, aqiqaten odur. Ve bu devlet siyaseti sadece bir informatsiya ve ya bir yerde degil, yani er tasil. Media, kültür, sanat, er yerde, er yerde olmalıdır. Bizde ne yapalar? ATR telekanalın finansmanlığını keseler. Pek bilmeyim hangi sebeplerden, çeşit türlü sebeplerden. Qırımdan çıqqan yegâne universitetni qapatmağa tırışalar. Ya bu Bu nasıl, hangi mantıqlarnen, hangi aqıllarnen böyle qararnı alalar? Daa bir daa bilmeden, universitette bir kün çalışmadan dep aytalar, biz anda qaytsaq, biz universitetni yeniden tikleycekmiz. Yapamazsıñ. İyi bir universitetni yapmaq içün 30 yıl lazım. 30 yıl. 30 yıl bu bir buçuq nesildir. Sen bunı şimdi yoq eteceksiñ, ondan soñra ne yapacaqsıñ? Ha, men Tavriya pek parlaq bir yer ve ya tenqit edilmeycek bir yer degil dep aytmayım. Men anda çalışqanda da özüm ayta edim, siz Qırımnı tüşüresiñiz gündemden, siz Qırımnı laf etmeysiñiz, bu sizge kelecek dep. Aqiqaten keldi bu yıl başında, çünki Qırımı tamamen unuttılar. Qırım meselesini ne olğanını añlamağan insanlar bar edi. Amma umumiy universitetni qapatmaq, bu nasıl bir davranıştır? Ve bunı yapqan Ukraina. Ondan soñra kültür politikada, başqa politikada bir devamsızlıq yoqtır. Güzel proyektler bar, şu yapalar, bunı yapalar, Krımskiy şlâh, Skibin yapa, başqa bir şeyler köremiz, Ukrainskiy külturnıy fond, amma bir umumiy bir politika yoqtır, umumiy bir politika yoqtır. O neticeler, neticeler budır. Yani böyle bir problem bar, yani ayrı-ayrı çalışqan insanlar bar, e, özleriniñ teşebbüsi ile çalışqan insanlar ve ya, bilmeyim, teşkilâtlar ve ilâhre bar, amma devlet seviyesinde bularnı bir leyha çerçivesinde birleştire bilecek bir siyaset yoq. Bu aqta aytasıñız. Em de, mence, böyle media, misal olaraq, saasını alacaq olsaq, çünki er alda em siz, em men daa çoq media saasında da, daa çoq men de, doğrusını aytacaq olsam, çünki siz daa bir çoq saalarda da mütehassıs oldıñız, amma men özüm aqqında da aytam, ayrıca bu media saasında daa çoq bilgige saipim. Siz de media saasında çoq büyük bilgilerge saipsiñiz, yani bu alanda laf etmege, mence, mütehassıs seviyesinde şimdi laf ete bilemiz. Çünki, misal olaraq, devlet seviyesinde, aqılıñızdamı, bir vaqıt, işte, Suspilne media degen böyle bir leyha bar edi. E, bu devlet seviyesinde ve anda, işte, qırımtatar tilinde de yayınlar ve ilâhre alıp barma kirişiminde böyle faaliyetlerinde bulunğan ediler ve bu da meselâ, bu mesele de biraz çöktü. ATR telekanalını da ayttıñız, mında da cenk sebebinden ATRge iqtisadiy destek kesildi. İşte, diger qırımtatar medialarını köz ögünde bulundıracaq olsaq, demek, olarnıñ da vaziyeti ortada ve ne qadar kütleviy çalışmalar yapqanı ile alâqalı da tartışmaq, laf etmek mümkün, sualler qoymaq mümkün ve ilâhre. Amma, misal olaraq, qırımtatar mediası aqqında laf etkenimiz vaqıt, mında temsiliy organımıznıñ bir de bir faaliyeti olması mümkün edimi ya da yoq? Misal olaraq, çünki biz Milliy Meclisniñ faaliyetleri aqqında anda bir şey körüşti, bunınen körüşti, bilmeyim, şu yapıldı, Refat ağa Çubarovnıñ Feysbukından köremiz, e, onıñ yardımı ile köremiz. Ya da, bilmeyim, siz özüñizniñ Feysbukuñızda bazı haber yayınlaysıñız, ya da başqa Milliy Meclisniñ işte Ahtem ağa anda Poroşenkonen bir yerge ketken, onı köstere, videosı. Amma böyle ortaq bir mediada bularnıñ episi Böyle sistematik bir şekilde körüngeni, yayınlanğanı ve ilâhre bular ne içün yoq, siziñ fikriñce, yani problem nede? Gülsüm hanım, açıq yarağa tuz serpmeñiz. Yani bu yılların probleması, Meclisniñ media politikası, böyle informatsion politikası. Yani men şahsen Milliy Meclis azası olaraq şunı aytacam, biz er alde añlatamadıq. Yani men Meclis politikasını farqlı körem, farqlı yapılmalıdır dep tüşünem. Yani yapılmay, maalesef yapılmay ve Meclis öyle tenqit edilmeycek bir organ degil. Yani er kes tenqit edile ve Meclis de o baqımdan yani informatsion politikasını biraz Bana qalsa, çoq başarılı bir şekilde yürütmey. Bu, bu konuda, yani bu saada bazı düşüncelerimiz, tekliflerimiz de bar edi, amma onlar uygulanmay. Şimdi, Alla çoq şükür, yani bu soñ zamanlarda Meclis sayfası çalışmağa başladı. Anda da menim, men baqtım, menim de bazı suallerim bar. Yani mesele, mesele burada da bir sistema ve ya şöyle bir şekilde yeni yapılğan usuller, imkânlar qullanılmay. Amma umumiy olaraq bu tek Meclisniñ degil, Ukraina toplumınıñ bir davranışıdır. Meselâ, media, media meselesini aldıñız şimdi köz ögüne. Meselâ, mediada bizde media saasında dört devlet organı vardır, dört devlet organı. Onlardan birisi Natsrada. Natsrada po voprosam telebaçeniya ta radiomovleniya. Soñ zamanlarda, bilesiñiz, bir yıl içinde anda Qırımdan mesüliyetli olğan, Qırım meselesine baqan bir makam açıldı, bir yer açıldı ve anda çalışa bir temsilci, temsilci çalışa, insan çalışa, o da Qırımdan çıqqan bir uquqçı, bu mediağa baqadır. Şimdi ben yaqın vaqıtlarda qorçalav yaptım, özüm doktorskaya dissertatsiyanı qorçaladım, oña telefon açtım, onen körüştim, dedim ki, yani bu Natsrada çoq müim olğan bir organ. Şimdi savaş sırasında Qırım meselesine nasıl baqalar, nasıl davranalar? Ne maña dedi, bilesizmi? Aslında çoq zor bir soru, çünki printsip böyle, yer yoqsa, territoriya yoqsa, faaliyet de yoq. Ya tüşüne bilesizmi, topraq yoqsa, yer yoqsa, faaliyet de yoq. Ya bunı nasıl bu devlet organı, ya topraq yoq, sen onı kontrol etmeysiñ, amma dünyada bu topraqla ilgili, bu yerlerle, bölgelerle işğal altında ve ya seniñ uzamadın, uzanamadığın bir bölgeler aqqında bir siyaset alıp barıla, çeşitli Farqlı metodlar bar. Ta, onlar farqlı, onlar sıñırlı, amma onlar bardır ve kesinlikle ve kesinlikle bunı bitirmemek kerek. Ha, biz şimdi nege quvanamız, onlar böyle bir yer açtılar, adamnı qoydılar ve adam iç olmasa Qırım ne olğanını bile, takip ete, Qırımdan çıqan ekspertlernen, gazetecilernen bağ tutmağa tırışa. Amma bu iş değil ki. Yani bu derin meseleler. Men bilesem, bilesizmi, men aslında tüşüne edim, neden öyle bir şey yapıla. Er alde Ukraina yeni bir devlet olğandan. Ya 30 yıllıq bir devlet, 30 yıllıq bir tecrübe, tabiy ki, tarihke baqacaq olsañ, az bir tecrübedir. Yani toplum olaraq bazı traditsiyalarğa, bazı alışqanlıqlarğa saip degilmiz. Ondan dolayı bizni bizni o baqımdan, yani bizde daa çoq sınav olacaq bu baqımlardan, bu çalışmalardan. Ya mına qırımtatar mediası, qırımtatar jurnalistikanıñ böyle çezilüv yollarını nasıl köresiñiz? Yani nasıl etip biz qırımtatar jurnalistikasını ve ilâhre misal canlandıra bilemiz? Çünki bizde de misal Dediñiz de, ayrı-ayrı işler yapqan insanlar bar, amma bir siyaset yoqtır. Qırımtatar jurnalistikası da, bilesiñiz, men misal olaraq jurnalist olaraq da bunı körem, ayrı-ayrı qırımtatar jurnalistleri bar, amma qırımtatar jurnalistikası degen bir faktor, yani ne yazıq ki, şimdi yoq. İşte, aytqanım kibi, sistemnost, bu aslında bir daire kibi, böyle bir çizgi kibi bir-birine bağlıdır. Men sizge misal bereyim. Şimdi qırımtatar gazeteciligi, qırımtatar jurnalistikası. Men 2011 senesinde Qırımda bu zenaatnı açtım, jurnalistika olaraq. Amma qırımtatar jurnalistika dep tüşüne edik. O zaman, tabiy ki, iliştire aldıq, çünki bizge dediler ki, Ukrainskaya fizkultura, krımskotatarskaya jurnalistika deye degen bir şey yoqtır. Bu universal bir jurnalistika. Añlattıq, biz jurnalistikanı bir fikir olaraq, bir mentalnost olaraq köremiz. Yoqsa teknikiy baqımından, elbette, Braziliyada olsañ, Amerikada veya Ukrainada bir farqı yoqtır, kamera nasıl tutmaq. Mında müim olğan içerik, ya içine nasıl bu düşüncelerni qoyasıñ. Şimdi açtıq bunı. Yani adamlarnı yetiştirip medialarğa berecektim, biz, berecektik, bizim media saamıznı küçlendirecektik. Fikir böyle edi. Şimdi biz, afsus ki, işğal vaziyettemiz, Qırımdan uzaqmız, amma yine de bazı şeyler yapıla. Amma yine, dedim kibi, baqıñız, sistemnost yoqtır. Qırımtatar gazetaciligi esas özelligi, esas böyle onı, oña has çizgileri qılğan faktor nedir? Qırımtatar tili. Qırımtatar gazeteciliginde qırımtatar tilini yahşı bilgen, siziñ kibi böyle keleştirgen, güzel, serbest laf etken insanlar alıp baracaqlar. Qırımtatar tilini nerde ögreteler? Meselâ, universitelerden birisi, Tavriya milliy universiteti. Bu sene qaç tane bücet yerini berdiler qırımtatar tiline, bilesizmi? Em qırımtatar tili, ingliz tili. Ne qadar? On beş. 15, bu az degil. 15 bücet yeri. Topladılarmı adamları bu yerlerge? Toplamadılar. Toplap bolalmadılar. Çünki insanlar qırımtatar tilini, ingliz tili bile olsa, kelmeyler. Niçün kelmeyler gençler? Men soñ qayda çalışacağım? dep tüşüneler. Men soñ qayda özüm zenaatımnı, qayda ötmegimni qazanacam dep tüşüneler. Amma bu insanlar kelip qayda çalışa? ATR telekanalı, Krım Haber Agentligi, başqa media, başqa radio, Meydan radiosı, onda, bunda, çeşitli qurumlarda çalışacaqlar. Bu şaraitleri oña kim yaratacaq? Oña devlet ve toplum ve insanlar yaratacaqlar. Añlata bilemmi? Bu bir sistemdir. Bu bir sistemdir. Yani bu sistemin bir yeri zayıf olsa, o zaman sistem çalışmay. Çünki Qırımda, Galina hanım, mında 100% siznen razım, Qırımda böyle edi, aqılıñızdamı, bir vaqıtları Qırım müendislik universitetine ne qadar bizim gençlerimiz qırımtatar tili, edebiyatı, tili ve edebiyatı fakultetine oqumağa bardı. Çoq. Ve bularnıñ episi ATRge kele edi, işte Qırım haber ajansına kele edi, işte farqlı işte mecmualarğa olsun, Nenkecan ve ilâhre, işte Armançıq, Qırım gazetası ve ilâhre ve anda çalışmağa daima bara ediler, mektepler ve ilâhre. Amma şimdi mında doğru aytasıñız, böyle bir faktor bar. Amma bilesiz, daa müim bir mesele bar, onı da siznen laf etmege isteyim. Bu, işte, devletine, Er bir jurnalistikada böyle bir şey bar, e, jurnalistika bir zenaat olaraq bu obyektivlik, e, haberni eki taraftan bermek, obyektivlik yapmaq ve ilâhre, amma cenk şaraitlerinde sen bunı yapıp olamaysıñ, çünki sen er alda bu devlette çalışasıñ ve bilmeyim, işte, Zelenskiyniñ yanında Putinni bermege, yani, pek doğru degil, çünki mında cinayetçi bar ve mazlum bar, e, cinayetke qarşı cenkleşkenler ve ilâhre. Jurnalistikada da aynı şekilde. Jurnalistika daa çoq böyle subyektivleştire şimdi, körgenimizge köre. Aynı zamanda qırımtatar jurnalistikasında da şöyle bir şey bar, biz, misal olaraq, bazı şeylerni jurnalistler olaraq canlı yayınlarda ne içün aytmaymız? Çünki cenk, çünki vaziyet zaten ağır, biz ne içün özümizge zarar berecekmiz? Biz qorantadaki problemlerni meydanğa çıqarmaymız, Çünki şimdi özümizge zarar bermekniñ manası yoqtır, özümizniñ, bilmeyim, qafasına qurşun atmanıñ manası yoqtır. Biz şimdi beraber olayıq, birlik olayıq, bazı bir problemler olsa bile olarnı meydanğa çıqarmayıq, amma soñra, işte, Qırım işğalden qurtarılğan soñra, işte, problemler meydandan yoq olğan soñra, belki de, bazı meselelerni, atta siziñ de qayd etkeniñiz, işte, tenqitlerni ve ilâhre Biz başqa künge qaldırırıq. Yani kütleviy bir mantıq bu şekilde. Doğrumı, yañlışmı, bu artıq farqlı bir sual, amma bu bizim mentalitemiz, e, halqqa hızmet etmek, zarar bermemek, atta bu seniñ meslegiñ olsa bile. Amma Bu sıñır qayda? Yani, halqına zarar bermemek ile jurnalistikanıñ printsiplerini yerine ketirmekniñ sıñırı qayda, siziñ fikiriñizce? Çünki soñki vaziyet, bilesiñiz, işte, Emine hanım Cepparnen alâqalı haberler çıqtı, soñra bazıları dedi ki, işte, Ukrainskaya pravda bunı ne içün yaptı, işte, qırımtatar baş muarriri Sevgil Musayeva buna çanaq tuttı, işte, neden sebep bu oldı degen çoq misal olaraq men fikirler eşittim. Gülsum hanım, mında sıñırı çezemezsiñiz. Mında sıñırı çezemezsiñiz. Bu tür sualler Ukraina toplumı içün, Ukraina halqı da içün, ya umumiy olaraq Ukraina vatandaşları içün de açıq olğan suallerdir. Ve aqiqaten, inanıñ ki, konferentsiyalarğa, böyle professional körüşmelerge çoq qatılam. Onların da arasında bu tür sualler peyda ola ve aqiqaten özler de bazı, nasıl, vaziyetlerni begenmeyler ve tenqit eteler. Meselâ, telemarafon, telemarafon, yedinıy novını, yani bu nege benziyor? Bu sanki dersiñ kontrol altında, propaganda altında olğan bir mediağa media sistemine benziy dep aytalar ve tabiy ki bunı eleştireler. Savaş sırasında haberler nasıl verilir, nasıl insanlar añlatılır, inanıñ ki, bu tür problemalar bizde umumiy olaraq aytam, Ukraina vatandaşlardan bahs etem, bunlar peyda ola, onlar daha derin olacaq ve biz bunı yeni-yeni ögrenemiz. Meselâ, savaş sırasında askeriy darbeler, askeriy areketler aqqında haberler nasıl verilir, nasıl açılır, jurnalist er şey yazmalıdır, yazmamalıdır, bu bir mesele. İkinci, çutyeva jurnalistika, yani hassas gazetecilik, hassas jurnalistika degen bir deyim, qavram peyda oldu. Bu ne demektir? Çutyeva, yani hassas bir şekilde yazmaq, kim aqqında? Qurbanlar aqqında, savaşta yaqınlarını, ailelerini qaybetken aqqında, insanların esirde olğanda ve çıqqanda onlar. Çeşitli böyle cinayetlerge, böyle yaramay davranışlarğa oğrağan insanlar aqqında nasıl yazmalımız? Çünki biz normal bir insanlar kibi onlara davranmamalımız. Bu insan bir travma yaşadı, bir problema yaşadı, biz nasıl bunı yaşacaqmız? Bu tür problemalar olacaq. Amma şunı da doğru siz peyda etesiñiz, biz qırımtatar halqı olaraq Asla ve asla bu bizim milliy çizgimiz, teñkid, eleştiri ya da içindeki bazı böyle gelişmek içün problemalarnı laf etmemege tercih etemiz. Yani bu bizim bizge has olğan bir çizgidir. Er alde bizde devlet olmağanı içün ve küçük bir millet olğandan dolayı biz teñkidlere ve ya er angi bir böyle kritikaya çoq hassas Çoq acılı davranamız. Biz istemeymiz, bizni eleştirsinler, bizni tenqit etsinler, özümiz de bunı laf etmege istemeymiz. Ondan dolayı bütün bu faktörleri üst üste qoyğanda, yani sıñır nerde, nerde çizgi çizeceksiñ dep sualge cevap bermek baya zordır. Şöyle bir cevabım olacaq, duruma köre. Duruma köre anda özüñ qıymet keseceksiñ, durumı değerlendireceksiñ, professional insan olaraq ahlâqiy tolerans tarafından yapacaqsıñ, qıymet keseceksiñ ve oña köre qarar bereceksiñ. Yoqsa universal bir qarar, savaş aqqında er şey yaz, ya da bu insan böyle bir tecavuzge oğradı, amma bu bir olğan bir şeydir, onıñ aqqında er şey apaçıq yazmalımız dep aytmağa, bu jurnalistika printsipleri aykırı degil, dep aytıp bolalmamız. Yani biz bu tür faktörleri er bir vaziyette terazege qoyıp doğru qarar bermelimiz, bermelimiz. Şu var, tenqit etilmege sevmeymiz, sevilmeymiz, yani sevmeymiz. İkinci, Şu da umumiy bir problema, amma bu tek qırımtatarların degil, men bilesem Ukrainada, yani bu mesüliyetni bir qırımtatar olsa, onıñ mesüliyetini bütün halq taşıy. Bütün halq taşıy. Yani bir qırımtatar başarsız olsa, bütün qırımtatarlar öyle, böyle ve ya şöyle dep aytalar. Bu da bu doğru. Ukrainada böyle şey yoq, meselâ, ukrainliler arasında. Çünki olar özüni böyle bizim kibi bir qoranta, bir er kes tanış-biliş olaraq qabul etmeyler. Öyle, yoqtır. Men, men qaç sefer oldım, yani bu professional çalışmalarda, meselâ, bir şey sorayım adamğa, bana dey, a men oña berdim ve bir qırımtatarın adını aytalar. Ben külem, deyim, men o degilim, biz farqlı insanmız. Amma añlata bilem, bizni bir olaraq köreler ve sanki epimiz birlikte çalışamız, dep tüşüneler. Bu da bir, bir taraftan yahşı bir şey, bilesiz, bizni, men daima, bilesiz, şöyle bir şey aytam, işte, ukrainliler bizni olğanımızdan daa da çoq böyle güzel, daa da çoq muvafaqiyetli, daa böyle yaqın ilişkileri, munasebetleri olğan bir halq olaraq köreler. Bu, bir taraftan, yahşı bir şey, çünki biz imaj, öyle bir imaj yarattıq, sanki biz birmiz, sanki biz biri-birimiz içün, işte, böyle sert turamız, biri-birimizniñ omuzımız. Amma içeride, elbette ki, bizim problemlerimiz bar öz ara, amma bularnı böyle tışarığa çıqarmamaq bizim de böyle bir özelligimiz. Ya mına, Gayana hanım, eki daqqa bar yayınımıznıñ yekünlenmesine. Jurnalistikağa kirmege istegen qırımtatarlarnı nasıl motive eter ediñiz? Yani, misal olaraq, ne der ediñiz kirmeleri ve oqumaları içün jurnalistikağa ve qırımtatar jurnalisti olmaq istegenlerge? Bir buçuq daqqa. Men aslında umumiy olaraq, umumiy olaraq bütün qırımtatarlarğa, er kesge, qızlarğa, oğlanlarğa oqumağa, oqumağa rica etem, tavsiye etem. Çarem olsa edi, er kesge tek-tek evine ketip rica eterdim, balalarnı oqutıñız. Çünki oqumaq, kim ne dese desin, universiteler eski, sistem eskirdi, şimdi yapay zekâ bar, şöyle imkânlar bar, degil. Universitetke kirmek, bu eki noqtadan çoq müimdir. Birinci, sen sosyalleşmek içün, bir topluma kirmek içün birinci adımnı alıp, kerekli belge alasıñ. Çünki bu belge saña ömür boyu soracaqlar. Birinci soru, hangi universitetni bitirdiñ? Ve Batı dünyasında bu çoq duyula. Çoq duyula. Universitet bitirgen ve bitirmegen bir insan arasında çoq farq bardır. Bu bir. İkinci, universitet ne olsa olsun, böyle oqumaq. Bu yeni bir baqışqa, yeni bir davranışqa, sistematik düşüncelerge saip olmaq demektir. Yani, bilesizmi, deyler, universitette insanlar bir tasil degil, sadece derslernen ve praktik işlernen, bir buçuq, iki tasil alalar, çünki oradaki davranışlar, qonuşmalar, konferanslar, körüşmeler, çalışmalar, bunlar episi, episi çoq müimdir. Sağ oluñız. Ve onı bilip. Teşekkürler, Gayana hanım. Ne yazıq ki, yekünlemek mecburiyetindem, amma bu keyfli yayın içün sizlerge büyükten-büyük teşekkürler bildirem. Sağ oluñız. Milliy Meclis azası Gayana Yüksel bizle canlı bağda edi. Körüşkence, sayğılı arqadaşlar, bir üç daqqadan soñra.